Helo. Dwi'n rhedeg o'r tu bach. Ac yn addas iawn, gan, mi ganu i chi, tro gyntaf yn ysgol yn bosib, yn ysgol yma sy'n chi rydyn ganu. Enw'r gan hon ydi Baled yr Holl Doiledau. Nid dwi'n gofyn bywyd moethus, a'r y byd na'i berlau man. Gofyn wydd am doilet taclus, toilet persawr, toilet glan. Toilet glan sy'n llawn daioni, dyna fynaf yn Llandw. Un bach bel, nad ydi o'n drewi. Toilet fitty number 2. Wrth i'n grwybro maes y Steddfod, mi a deimlais boenau cas. Fel ffrwydriadau, rhaid oedd canfod, toilet cymwys iawn a ras. Toilet glan, lle gai beth felly, maen nhw'n brin ar faes Llandw. Clywai sôn fod gwell toiledau yn Irac a Timbuktu. Wrth i'm wybio drwy y dyrfa, rhedais dros rhyw blimp o blant. 4 prifardd a'r boeddigan, a dros feirniad y cerdan. Toilet glan, o'n i'n ei geisio, a'r hyn am hen draws glyfach cael. A'r pigelli yn fy nghylla, och, mor greulon yn dwysau. Ar ôl rhedeg drwy y dyrfa, nerth fy nrhaid fel dyn o'i go. Gweld wrth rythu ar y drysau, fod pob bastad un ar glo. Toilet glan yw'r oll o fynaf, drwydd yn fardd o uchel dras. Ac erbyn hyn, mi oedd fy ngharthion wedi dechrau gwthio mas. Yna gwelas megis Moses, drwy'r astyw a'i ddirgell ffyrdd. Ymhen pell ar rhestri groeso, ddrws tu bach a golau gwyrdd. Toilet glan a wna i frenin, rwyf yn hogyn reit i det. Dwi isio toilet sydd yn deilwng o gachiadau Wills a Kate. Ond wrth rwygo'r drws ar agor, mi a welais ddynas flin yn sgyrnygu arnau'n filaen tra'n dal papur sychu tîn. O toilet glan heb ynddo, nid oedd hyn yn llun rhyd lws. Mi a weiddais ar yr hilpan, cofiwch gau y ffwcin drws. Doedd dim dewis ond sgrialu gyda'm sgwicder bach dan straen. Gan bod cynnwys cas fy stumog yn cwbanu nôl amlaen. Toilet glan! Toilet glan, mae'r byd mor greulon, gan fy mod yn ddyn mor falch. Diawl o beth sa gorfod cachu o flaen stondin carad gwal. Ond ugian sy'n dal yna sy'n mynd. Roedd na doilet ger y bariau, ond ni all hwnnw gario'r dydd. Yn y pan fe welwn fflotar, ac ar y waliau ddoli'r hyd. Toilet
Ond sgrialu'n wyllt yn awr I gefn llwyfan y pafiliwn at doiledau'r bobl fawr. Mi aredais drwy y stiward dynas eiddiw o Llandw. Peidiwch fyth a cheisio rhwystro dyn o lun sydd angan pŵ. Toiled glan roedd hi'n ar gyfwng arna hi ac ddymhenon. Mae'r gan yn hir ond peidiwch poeni dim ond pennill fach ar ôl. Yng nghoeled preifat y gorseffogion ar y pan roedd T. James Jones. Rhoddodd gerydd awdurdodol ac fel enwau sydd yn y ffons. Toilet glan, rhy hwyr I geisio, mae fy myd di dod I ben. Dyna pam rwyf yma heno yn gwisgo knickers gorau gwen. Toilet glan, rhy hwyr I geisio, mae fy myd di dod I ben. Dyna pam rwyf yma heno yn gwisgo knickers gorau gwen. Oh, no.